Bahayan kan Kagabsan, Tingog kan Banwaan, Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan, Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Diyos marhay na Lunes na pagkaaldaw sa tuya agabos. Que basta ya. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na amang Diyos anipig paenot dapat. Kapag hampang niya to kan kasiributan, Si, asin kan kaldawon, happy birthday po sa mga nagsiselebrar kan kumpleanyo ngunyan. Kasubago baga kadakul ka nag-arantabay, sana po nagdiretso man kamo sagkud man 10:30 an sa tuyang programang Tingog kan Banwaan. Mantang naghahanda na gayud kan pangudtuhan. So mga natada sa harong, yaon sa saindang trabaho, nakamonitor man sa DCGB, sa mga tiyandahan. Yung drivers niya tong barkada dyan sa Bicol International Airport. Yung grupo nila Sir Edwin Ala, good morning. Nakamonitor man kamutabi dyan sa saindong tano, pribadong vehikulos, maray na agaman. exta, So gabos na nasa oficinas, nakamonitor, lalong na dyan sa barkada niya to sa National Telecommunications Commission, Bicol, the Men and Women kan NTC Region 5. Good morning sa Indo. Maray na aga, Sir Engineer Mon. Diyan man po sa Philippine Statistics Authority. Pati na po diyan sa Development Bank of the Philippines. Security guards na sa tuyang barkada. Carpenteros, labanderos, labanderas. Ano lamang ang pinagluluto na pangudtuhan, pinagsibot-sibutan. Ready na tabi Sir Jason Gomez Poyo II, ang chicken pastil. Rayna aga Sir Jason and Migong King Reginaldo. Diyan sa Daraga, ano lamang ang sisiribot-sibutan man, maging sa Albay District, sagkod dyan sa Premier Distrito Canalbay, maging sa 3rd District, kumustaan sa Indong Kaagahon. Sa bilog na pong Region 5, maray na aga, imaging supigabot kan puwersa mi sa luwas kan Kabikulan. Diyan sa internet, worldwide kita, netwide. Kumusta diyan sa Iran? May mga istorya kita, no? And siyempre, sa inman kamong lugar kan kinaaban, hali sa Pilipinas, marhay na aga. Katuwang ta dyan sa luwas, ang Mega Force Patrol. Pading Jimmy, Chief Jimmy ang daing kapaguran. Dahil lamang napapagal, diretso ang laban. Chief Jimmy, Pading Jim. Yaon man dyan, kumpadring Alarmario, Pading Jomar Bien, Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Nicole Ala, sama ni Bella Henry Mata, Master Control lang sa mo yung Chief Tech, the big man himself, Ramir Tanay. Sa newsroom, ang matatag, ang hindi sumusuko, News Director Mardela, katabang si Madam Sha Leron, asin si Nicole Ann Gloriani. Naka-live, may pigasikaso si Jen Matthew Balyaran.
Sasabayan sinda dyan ni Jimos Barrios. Conoces Sinda po ang minasurumada kan istorya lokal, national, international. Iyan ang nakakadarangog nindo tabi, mga news breaks and major news ka sa DCGB, and nagkakabara sa nindo dyan sa internet and DCGB News Online social media portal. Sinda po ang nagkatarabang-tabang. Mantang si Jimos Barrios ang minalusot kan sa muyang broadcast sa internet worldwide, netwide. sila conoce Maray na agad yan sa mga Triskelion 1968 DCGB Country Sinda. Good morning tabi. Yellowfin daang pinaksiw. Yan. Si Ramon 2588 perti yan. Yellowfin na paksiw. Stano Mga Triskelion 1968. Mabuhay ka mo. Stano Ecstasy Picadillo da Abuda Prito. No Sabi man ni Sir Jason Gomez Puyo. Padagos ang pagdangog. Yan. Pwede man ka mo magpaabot sa sakuyang telepono numero 0942-670-1195. Kung ka mo po smart subscriber, 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 and 096607301115 sa Globe. 096607301115 sa Globe. Pwede man sa Messenger. Hanapon lang nindo P.U. Fernandez sa Messenger. Ang Messenger account ko, P.U. Fernandez. O dyan sa comment section, kang DCGB News Online. Hali dyan sa Facebook. Yung mga nasa Facebook, hali digdi sa Pilipinas. Pwede ka mo dyan tabi. DCGB News Online. And syempre si Sir Mel Antivula. Maray na agad tabi isa mo Sir Mel Antivula. Yan, tamang-tama, padingal, pagkatapos mo kan report tabi nagpaparaapod ako duman sa number mo, padingal, baka nakamonitor ka. Maapod ako sa imo ta importanteng gayo tabi padingal. May ipag-istoryahan lamang kita. Pagka-report mo, nagre-ring sa cellphone and kadaklan, cannot be reached. Ano daw niya ako? Baka daing signal duman. Or baka iba ng number mo padingal. Maapod ako sa imo padingal pagkatapos kang report mo ha. May importante sa ng pag-uro-istorya kita. Sige, dagdagan ta mo ng informasyon dyan sa luwas sa tuyang mga pag-iriba. Check 1 2 1 2 Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yaw na sa linya si kumpadre ng Alarmario. Al-Armario on the spot report. Diyos maray na aga pading Al. Go ahead tabi. Salamat, pade. Normal ito, pade. Simbag sa'yo mo, cannot be reached. Poor kaya kita, poor. Walang yakan da Montes Lunes na Lunes. Ay, matog doon ako nagdi sa kaya sa kawayang location tanganing Sirbol. Nagkikring Bata pa nag-apod ka sa kuya. Naugmahon ako. Dahil ka malugsot digdi mga arin kung ano lamang. Ay, salata. Istorya naman kita. Sige. Sige na tong kusapod mo after sige. kan, Okay, mas sige. magiging ka digdi sa Globe, tama, mas palinaw. Sa Globe. Anyway, pala sa Sige. informasyon ko na kita, walang panin teamwork mo niyan dahil sa politika. Entry ang gobyerno provincial kan Albay, DPWH as in kan local government units, lalo na digdi sa Legazpi City, para ma-address ang problema pa sa ibang tinampo pa road widening. Sa sitwasyon mo niyan, digdi sa Legazpi City, may nagkakampirapang tinampo na daing road widening dahil bako ini national road o barangay road, dahil nationally funded ang mga road widening na yan, kundi ini palan provincial road. Sarong ehemplo ka yan, ining digdi sa Sitio Pulot kan barangay Taysan, palalaog sa barangay Maslog,
rugado na padian ibang parte kan tinampo. Alagad sigon kay City Councilor Ato Valladolid, ka nagkaoron man kami ni Brother Ato, dating Kapitan Inigantaysan baga sikap si City Councilor Ato, provincial road pala ini. Iyan na pag wala mo pasiring kasamaan ito, mawala ka pulot, diyan pa sa nabaga, Oo, sungka na o pato sungka na ang kanyan. May mga parte na pa din na rogado na, pero ang tingalasan nga tada ini na papansin ka na gobyerno, ito palan provincial road ini. Kaya ang DPWH dahil man basta-basta nagkakahiro dahil ang DPWH ang mga pondo nag-agidig din, nationally funded iyan para sa mga road widening. Either na Kay atipaan Puhan sa pang second district, magpaaram. Opo, kay Puan pang magpaaram talaga sa gobyerno provincial. Kan sarongani na rumduman ko kan yang pakita sa sanggunian na panlawigan na assign, nagsurat na kani ang DPWH sa gobyerno provincial na gusto na nindang arboron na pagkapatinampo sa mga provincial road na yan. Alagad nagsayuma ka ito sa sanggunian panlalawigan sa raso na sa pagtubod ninda kaya man kang probinsya na i-develop yan. Alagad mo yan sa aktual na sitwasyon na pade sarunganing ehemplo digdi sa Sitio Pulot kan barangay Taysang Palawag sa barangay Maslog na road widening na lamang sa mga palibot na barangay. Alagad ang lugar na ni dahil nadudot-dot mo yan dahil nga ni tala inipalan laraman ta kay City Councilor Ato Valladolid na provincial road, kaya nagkukulang nin maray na koordinasyon entre ang gobyerno provincial, ang DPWH, asin ang LGU Legazpi para matutukan ang sarong lugar na ni. Example sa na ini sa mga siring kaning sitwasyon digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Yan sukunhali kasama nito, matuo ka Opo, tabi pa din. Pag abot mo sa may bago ka mag-alik ang manito, bago ka mag-abot sa sentro Kantaysan, matuo ka. So may date na parusog, kumbaga. Opo. May mga part kayan pa din na kuyang kantinampo na talagang rugado na. Provincial road pala niyan? Provincial road yan? Provincial road pala niyan pa din. Kaya nga ni, kaya nangangalas man ni Bangat, ang ngayata so ali naman sa Mariawa, pasiring sa Lamba, sige-sige na mga road widening, yung mga padaraga na yan, ining haraniman sa Nabaros, haraniman sa nadyan sa sentro, alaga dahil napapansin, ito pala, provincial road yan ba di? Sige. So, yan ang informasyon, Gara, yan ang Southern Part kan Legazpi, Alarmario. Thank you. Salamat, kumpadre Ngal, sa istorya hali dyan sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Alarmario on the spot report. Kay man ang gada last year pa yata ito or 1 year and a half or so, don't get me on the numbers. Igwa kaning surat na ipinaabot si ngunyan DE Engineer Bong Azotea na kung mapupwede makonsiderar na in the spirit man na so kumbaga udok sabot na makatabang man ang gobyerno sa mga provincial roads na dai man iabot pa kan pag mantinir o pagpakaray kan Kapitolyo naman i-render kwenta na sa DP Second District Engineering no di nagkuan man nagpuday-puday man so sanggunian dai mapupwede kaya yan dai nasa na baga ito dai na pinabayaan na sana and ang konkretong ehemplo kayan por dahil sa araw ka na stance uyan provincial road na pwede man kuta na iyan na i-take over na kan DPWH for the benefit of the constituency pero dai nangyari abo baga so sanggunian panlalawigan ka ito igwa ni nag-urupunir ka iyan susurat na ito so inatras na sa nabaga
ni DE Bong Azotea kan Second District Engineering Office. Katuyuhan man sa nakuta na ito bako sa kung ano pa man kundi pakinabangan na masirbihan ang publiko. Sa paagikan yan na maray na mga infrastruktura ang kunta na dahil man halimbawa iabot pa kang probinsya kundi habukso sanggunian sindot-dot ngaya kamukaan ta sa muyan without any sabi na nga without any assurances na itong mga dahil man kikaya both budget, logistics and everything else masusolusyonan man sa pangangaipo. Arog kaan ang nangyari po. O ehemplo na baga yan na kuan na yan. Yan na nangyaring adyan sa may pulot kan maslog. Nga halik ka baga digdi sa Legazpi, pasiring ka sa nito, pakalampas mo sa sentro kan Taysan, ang harani dyan sa may sarong gasoline station, mawala ka, may palugsot yan na diit, iyon na yan sa pulot, talagang rugado na po ang tabi. So, I don't know kung paano yan tabi asikasuhon ngon yan kan probinsya sa pagtutukaw ni Governor-elect Noel Rosal kung iyan maasikaso man lamang. Karen Ala on the spot report. Dagdagan tayo istorya. Nasa linya dyan sa Sayaman location si Karen Nicole Ala para sa dagdag na informasyon. DZGB on the spot report. Karen, good morning. Go ahead. Thank you, Sir Tio. Formal man giraray na nakapagpadako sa klase ang Kamalig North Central School sa Kamalig Albay. Matapos ang pagpasulukan Gabaldon Building sa nasabing eskwelahan kan uminaging April sa pakipaghuron kan DCGB News sa tagapagtaram kan Schools Divisions Office kan Albay na si Froilan Pena. Kinumpirmar kay ni na halos na sa normal man sa ng estado ang dalagan kan na apektara na eskwelahan katakot man kan primerong aldaw ning klase ngunyan dahilan sa bago pa ang brigada eskwela hinanapan man tulos kan manyamyan to kan eskwelahan ning sa diring classroom o lugar sa laog kan Kamalig North Central School itong mga estudyante o class sa grade 5 and 6 na originalmente iyaon nagkukundisar kan klase duman sa nasulong Gabaldon Building. Sa napag-araman pa kan DCGB sa division, nagtunar ang lokal na gobyerno kan Kamalig nin 200 na mga armchair sa pamamayo iyan ni Mayor Caloy Baldo, kaya halos ay manhimati na maray sertiyo na naapektaran ang nasabing eskwelahan nin sulo. Dahilan iyan sa pagsustingir kan lokal na gobyerno kan Kamalig, duman sa mga pangangaipo kan eskwelahan para sa burukasan kan klase ngunyan. Halagad sigun sa division, presenting tigahanapan pangunan kan DepEd ning remedios itong mga kulang pa sa eskwelahan, araw kan pag-procure ning mga blackboard, libro asin na iba pang mga importanteng kagamitan sa nasabing eskwelahan, taraning maging 100% ng normal ang eskwelahan sa mga masunod pang tralasyan. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa DepEd. Dababel tadahan taan mga istoryang yan and iba pang mga temas banyato, lokal, national, international. Mientras tanto, time check muna tayo, oras Pilipinas, alas 9:27. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO, visit a branch near you for special fiesta offers this June. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in Healthcare and Management, Emergency Medical Services NC2, Food and Beverage Services NC2, Trainers Methodology, Events Management Services NC3, Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience Alagang UNC from enrollment to employment.
Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang. Bibida taman ang masiram, manatok, marang na pinangat. Magkayo po kita ning pinangat longest line budol fight, kundi man pwede po kamo magintra. Apera po diti, ayo po kita supresang banda, bukod sa nausad, duwa, kundi upat na Manila Bands para sa senyo. Magkiritaan po kita sa Runyo 10, Sundo 24, sa tunpong isilibrar ang pamana, kultura, turismo, kinaorgulyo sa Heritage Town of Albay. Kamalig, tuloy po. The home of Pinangat Festival 2025. Festival na. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Mabuhay ang Pinangat Festival diyan sa Kamalig, tabi, yan, dire-diretso. Mga aktibidades tabi diyan, mabuhay kamo sa panginot ni Alcalde Caloy Baldo. And siyempre ang hierarchy kan lokal na gobyerno kan Kamalig, yan. And siyempre, good morning man dyan sa mga taga Puting Daga, dyan sa Albay District. Mga paradangog taman dyan sa Puting Daga, maray na aga tabi isa sa Indo, ining si 7306. Yan, mabuhay man tabi ka mo dyan sa Puting Daga. And avid listener, ang Triskelion 1968 kan DCGB. Salamat tabi dyan sa 2588. Yan, sa tuya man na mga paradangog dyan. Good morning palan kay Sir Popoy Balmez. Yan, maray na aga tabi isa sa Indo. Sa JRB Calibration and Battery Shop. Yan. The best man yan tatabunjing si Sir Popoy. Talagang ever since.
Kamo dyan sa JRB, mga goma ang yaon dyan, baterya, fluids. Yan, Jessa, sa Lapu-Lapu. Good morning, Tabi Isaindo. Bueno, di masakit ang signal duman kay Padingal, ano? Mga ano rin Padingal, Tabi. Pag nagbaba ka, importanteng magka-istorya, Tabi. Kita, ano, Padingal, ano. Diyan kay Sir Andy Marbella, maray na agad yan sa tropa kan Task Force Kalinigan. Mabuhay ang men and women kang Task Force Kalinigan. Good morning po sa Indo. Ingat-ingat ka mo diyan, Tabi, ano, sa mga paglibot-libot as in pag-enforcer kan lay. Ang pamilya Banyares nakatutok sa Israel. Yugun moan 7093 ray na aga, Tabi sa Indo. Ani Sir Andy sa ano ining sa Indong operasyon sa sa airport, ano, tama yan na naglilinig diyan sa may airport ini na sa Indong nag-clearing, naglinig, ano, diyan sa compound kang Old Legazpi Airport. Kay puha na mamantinir dyan ang kalinigan, ang trafiko, Tabi. Tayo ning okasyon dyan. Ano, Tabi? Okay. Di nay nag-text, listening da from Israel. Uyugon mo. Sa yung man agad, ano, saruyan sa mga temas niya to ngunyan. Inutunta na ining pinagsusubaybayan ta. Maray nga ni ta dai pa nag-e-escalate ning todo by using the word escalate. Ang gusto tang sabihon, dai nakikiaram ang ibang nasyones, either itong kaapil kang Iran, ano, kaapil kang Iran na mga nasyones na adverse sa nasyones alyados, adverse sa Israel, buda adverse sa Estados Unidos de America. Dai pa baga naglalakop, ano, at least confined pa sana sa duwang iyan ang nangyari niya na bakbakan. Although, dai pa ning actual ground war. Pag sinabit ang actual ground war, mga soldados baga na naglaog na sa sa Iran, hali sa Israel, ano, dai pa ning araw ka na, pero full blown na ang burumbahan gamit ining mga missile systems, drones. Dai pa kay itong hand-to-hand combat na nangyari. Ngunyan, dai baga na sa laso sa tuyang pag-uro-irestorya aday after na bumbahon kan palayugan ning missile kan Israel Iran, suminangkat na presyo kan produktong petrolyo sa market, ano. Maray na agatabi amigong King Rehinaldo. Naglangkaw na bagatabi kunyan presyo kan produktong petrolyo sa international market, ano. Mga ambulant vendors da dyan sa may airport managad, pinahali, dakol na winalat mga ambulant vendors na basura. O sige, Tabi, copy Sir Andy, ano. Now, ining mabilib ka mambaya sa Israel pero bago dyan, pasalamat kita dahil pa nag-i-escalate dahil naghihiwas, dahil nagsusurog mga nasyones na appeal either sa mag-inibong na parte. Ang nangyari ko niyan, paralayugan sa nanin missiles, ano, buda mga drones. Papalugtukan kang Israel Iran, papalugtukan man kang Iran Israel. The very latest nga ni kasubagong aga, iguning residential area na tinamaan duman sa Israel. Parang sa Tel Aviv na yata yun kabisera na inda ko sa natabi. Now, nagkaigwaning araw kaining sitwasyon na halangkaw na tensyon sa lado kan Pasi Orden dyan sa Medio Oriente. It is because araw kaini. Ang Iran, narumduman nindo ka ito na sisa ito su presidente kan Estados Unidos de America na nagtaram na ang Iran is the axis of
evil. Kumbaga dyan, yan su fulcrum, su sentro kan kademonyohan, axis of evil. Isay na presidente ito kang US. Kalaban na permi kang Iran ang US ta. Diyan sa Iran, gulpi ang mga militanting kunyan, mga militanting organisasyon na kontra sa US, pati sa Israel. Dahita mga ni masabutan, by the way, masegue kita ning date. Dahita masabutan, nata ang Israel, titurutultog kang kataraning kaining nasyones na kasadit-sadit na nasyon. Titurutultog kan mga nasyones na mga Muslim na kaiwal ninda. Ay, ito masabutan Now, anyway, balik na kita. Ngunyan, ang nangyari ka ang paano, ining Iran, piga para tarama na kang Estados Unidos, kan Israel, buda iba pang nasyones alyados, pumundo na kamo kan pagpapara-produsir naan kang nuclear weapons. Dahil manasasabihan ng Iran mga ekstremistang nasyon nga niyan ekstremistang nasyon, tabi, ang Iran, inapod nga ning axis of evil kang kunyan, kang sisay na presidente ito, kan nakaaging mga taon, kan US. Dahil man napupundo, maski nga ni iso International Atomic Agency, so IAEA dito, International Atomic Energy, basta arog kan agency yata ito, sarong International Nuclear Monitoring Body, dahil nagkukooperar sa Iran, sigyan sa indang pagkultibar kan sa indang nuclear weapon system, plutonium enrichment, gabos-gabos, namomonitor tabi iyan kan Israel, budakan US, budakan iba pang nasyones alyados. Namomonitor iyan, dahil nga nagkukooperar sa Iran tuman sa mga personalis, nag-inspeksyon sa rong grupo international na sanction kang United Nations na nag-iiksihir kaya na pag-monitor na dahil magpara-produsir ning nuclear warheads, weapons ang mga nasyones, tayon ang matunaw kan kinakban kung gagamiton nindo yan. Dahil man nagsusunod sa Iran, ang Iran nga ni, it never na naging friendly yan sa Estados Unidos. Remember nindo ka ito panahon pa ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Ngunyan, iyo mangiraray, Khomeini man giraray ang kuan. Ang leader kang Iran, Ayatollah Ali Khomeini yata ngunyan na, bako ng Ayatollah Ruhollah Khomeini. Iyan. Ngunyan, iyo pa na nangyari. Di pinagwarningan kang Israel so Iran. Ang Israel ang Iran saruan sa managa para tukis sa Israel sa pagi ka itong sumang Hezbollah baga. Yan. Kan nagyara baga ka ito so Israel kontra sa mga Palestino, particular sa Hamas. Nagsusurog baga so Iran sa pagi kan Hezbollah. Ang Hezbollah, Iran-based o yan na state-sponsored na mga teroristas. Kunya kang estado, rekonisido. O piporopite man kan Hezbollah so Israel. And ining so Israel, namomonitor man so Iran na nagpapara gibong nga nin nuclear armaments. Ngunyan, may hururon sa Estados Unidos buda so Iran na iyon manungod sa bagay na ngudi ang Israel namomonitor kan Israel so style kang Iran na ang style kang Iran garililay gay man sa nasuhururon dahil man nagsusunod so Iran sige man kiraray so produsir ninda dakula o pagpahiwas kan sa indang plutonium buda uranium kunyan uranium enrichment na saro sa mga kunyan iyan mga ingrediente kang paggibo ng nuclear weapon. Saka tayo so nangyari palugtukan kan Israel ning missile so Iran. Yan. Mabilib ka mo tabi, mabilib ang kinaaban
sadit-sadit sa ng nasyon kang Israel, pero they have one of the best, if not sinda ang the best, pero paminsan nalulusutan man ito nga ning su Hamas baga su linusub kan Hamas su nagkakapirang munisipyo sa may linderos kan Israel buda Palestino, da ito masyadong na monitor kan Hamas o kan Israel. Pero ang Mossad, which is the intelligence arm kan Israel, one of the best iyan na intelligence sa community sa kinaban, military intelligence. Rumdum nimo kay ito so Munich Olympics sa Germany. Olympiada ka ito. Istorya ko naman sa Indo. Olympiada ka ito. So mga atleta kan Israel, tang Israel ba kasabay sa Olympics? Yan. Olympics baga every 4 years yan eh. Nagkakarawat. Olympiada, basketball, man lain-lain, sporting events. Ngunyan, sinakyada kan mga Iranian militants so Olympic Village kung saan nakabilet, naka-star so mga atleta kang Israel. Ginaradan ito. Nagbalos ang Israel. Huna nindo ko gamit ang intelligence network kan Mossad, sinaro-saro so mga leader, bako sa na naglaog duman sa Iran so mga operatibas kan Mossad, kundi kung sain man na parte kan kinaban, nagdudulag so mga leader na nag-perpetuate ka itong suginadan so mga atleta kan Israel. Inubos ito kan Israel. Araw kang kararom ang sindikato kan an intelligence network kang Mossad. Kumbaga sa US, CIA, Central Intelligence Agency. Ang Central Intelligence Agency, iyon ang mata, talinga, dungo, gabos. Monitoring arm agency kan US sa gabos na aktibidades kan kinaban which poses military threat, economic threat, biological warfare threat, gabos na aktibidades sa bilog na kinaban na monitor kang US through CIA in order for them to maintain na bilang superpower kang kinaban. Ang Israel igwamang kan sadit-sadit sa ng nasyon. Kaya nabilog nila ining Mossad, taday sinatitunungan kan pagtaraning nindang mga may militanting nasyones, may mga militanting mga teroristas, day titunungan ng Israel. Yan. Kaya naggibo sindakan iyan na Mossad, saro sa pinakamatinding intelligence arm kan Israel, kang kinaban. Ngunya, balikan ta na ining present day situation, bayaan ta na itong Munich, itong so Olympiada ka ito. Bago pa man nangyari ining pang bubumbakan Israel sa Iran, uto na palan sa laog sa mga iparitibas kang Mossad. Nasa laog na kan Iran. So inisyal na bungkaras kan pagpalayog kang missile kang Israel pasiring sa Iran, aram nido kung ano sunadali. Aram na sa news so mga nuclear facilities kan Iran, pati na mismo 5 gayud dito o 4 na mga pinakamatitinding leader militar kan Iranian National Guard. Kung di sa Pilipinas, igo kitang Bongbong Marcos Presidente, Commander-in-Chief, igo ng Chief of Staff kan Persas Armadas. Duman man sa Iran, Commander-in-Chief si Khomeini, so Chief of Staff man, nadali ito. Pininpoint mo na kan Israel through Mossad operatives kung hain ini sa ina oras, maduman, nadali ito. 4 na pinakamatitinding mga leader kan sa indang Iranian National Guard na pinagtatakutan ang bako sana sa Iran kundi kan bilog na nasyones dyan Medio Oriente. Pigagalang, maringgis nga ni ini. Maringgis, maiso gabos. Initial strike kan Israel, pang garadan ito tulos. Mga lideres. Talinaog na mismo kan Mossad, yaw na palan sa ground kan Iran, so mga operatibas kan Mossad, nag-feed ng informasyon araw kaining oras nido palugtokon
ang missile sa arog kaining lugar, bako sa nang nagsaro kung nagkakapira, tayaon dyan sa mga pinakamatitinding leader militar kan Iran. Rimati bagatulos. With pinpoint accuracy na rimati so mga leader na ito kan kunyan, kan Iran. Pero ngunyan nakarecuperate man sa Iran. Uto na baga ginatos naman ng mga missile and pipa uran sa Israel. Yan po ang nangyari. So, at least ngunyan po, tabi, arog kayan katindikan ang Mossad. Salit-salit sa ng nasyon, pero dahil hindi na natitingkog yan na Mossad na yan. Pag-abot sa military intelligence, one of the best sa kinaban, yan na Mossad. So, ang karahinig dito, maski kuanta, dahil nanunurog so iba pang makaapil na nasyones kang Iran, buda kan Israel. Although, so Israel, nagkatara, may blessing ngayon ni Donald Trump, ining pangyaring inidigdi. Kaya lang, so US, ang taramon ni Trump, taramon kang US, dahil nga kayong pakilabot dyan. Pero, yung statements ni Trump, mga latest statement ni Presidente Trump, sinabihan mi na ngaya na Iran, you have 60 days na pumundo na kamukang kalokohan na ng mga nuclear warhead na kunyan. Pigibunindo, nuclear arms enrichment. 60 days kanya. Ngunyan nga so ikasisinta yun, dahil ka mo nagpundo, o kaya yan nga, tinira ka mo kang Israel. Although, dahil man nagkukumpirmar na igoning direct hand ang US, pero if you will read between the lines, igwanin na seemingly talagang arog ka na nangyayari. Kaya sana po, let's pray for world peace na dahil ni mag-escalate pata. O yan na baga. So, petroleum product, apektado na. Yung papresyuhan sa bilog na kinaban. Sana dahil ni mag-escalate pa. At kaya pinagko-close monitor tayo ni. Ang solamente nangyari, para layugan ko na ning missiles, both mag-inibong na nasyones, and dahil pa man nagsusurog. Igwa ning mga political talks ko niyan, nangyari, particular so latest ining G7. 7 nasyones iyan na mga makukusugman ang Puwersas Armadas, buda ekonomiya, maghururon, saro iyan sa top agenda nila ining gera kan Israel tapos Iran. So sana po, let's pray for world peace tabi, dadain ni magdakula. Yan ang history. Why is it happening now? Diyan po sa between Iran and Israel. Angel Mustafa. Habol ta si Angel bago ang baretang last cheese, buda mga hanap buhay. Angel, thanks for waiting. Go ahead, Tabi, and good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dagdag sa pang bareta. Nasa paghahanda naman ngunyan ang Commission on Election na Bicol para sa paparaning pagpaparehistro naman para sa barangay asin sanggunian na kabataan na mapuon sa Hulyo 1 sagod Hulyo 11, 2025. Sigun kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, nasa proseso na sindangunan Sir Pio po kan updating kan mga voting asin registration record pag-cross out sa mga dai nakaboto sa duwang magkasunod na eleksyon. May mga extraction in record para duman sa hali sa SK, pagsiring sa regular voters, pagpapakarahay kan mga systems, ongoing ang inventory kan mga requirements, laptop, computers, voting registration machines, asin nagpupo naman sila kan pag-procure kan mga gagamiton, lalo na ang mga papel. Kay bahan sa Sir Pio sa indang pituturo, atin sigahanda itong internet connectivity dahilan sa itong sumapa-reactivate gigibuhon na or pwede nang gibuhon ng reactivation kaini sa online. Sigun kay Attorney Juana Valesa, para sa mga ma-rehistro sa SK, dapat dapo sindaan na 15 anyos bago on December 1, asin itong regular voters, iyo nasa 18 years old and above. Ang pagirumdum ni Attorney Valesa na kay puhan na ang sumapa-rehistro, kay puhan po na magdara, invalid ID, bawal ang barangay certificate, and if ever man kung wala nin mga sharing na dokumento, kay puhan sa naninda mag-iba nin sarong kamigpid na residente kan barangay, asin na mapatunay na kamuan na residente kan sarong barangay. Dangugunta po Sir Pio ang pahayag ni RD Valesa. Okay, dalawa kasi ang registration natin ngayon, registration for regular voters and registration for SK. So, yung magiging 15 years old on December 1, they can file now the registration if they want to
participate in the SK elections. Doon naman po sa mga 18 years old at hindi pa po talaga sila kapag parehistro o hindi pa sila parehistro sa SK, they can file the registration po sa aming opisina as regular voters and at the same time as SK voters. Yes, lahat tatanggapin namin. Hindi lang siya registration for newly, yung mga old record, yung mga magpapatransfer, i-accept din natin. Yung reactivation ng records for those who fail to vote in TAS, yes, we are going to do that. Including correction of records. Yung mga nag-asawa gusto magpalit ng pangalan, pwede ho yun. Yung medyo nagkamali ho kami, including error, inaayos namin, pwede na ho yun. So, yan, Sir Pio, ang tingog ni RD Valesa kan Comelec Bicol. Suma 15 anyos sa Disyembre? Apo. Dining specific na petsa, basta Disyembre 15 ka na? December 1 po, Sir Pio. December 1. Pwede Apo. na. Now, Apo. so mga dahil nakabuto ka nakalis na eleksyon, duwang eleksyon, pwede na dyan magsabay pa? Yes po, Sir Pio. Reactivation pwede gibuhon sa mga opisina kan Comelec or via online. Tapos, pwede so mga corrections. Yes po, Sir Pio. Correction of entries, mapasalida po ni na lugar na pagbobotohan, mapasalida ni apelyido, pwede pong gibuhon iyan sa nasabing periodo. Petsada? Hulyo 1, sagod Hulyo 11. Wala nin extension. Okay, sige, kopya. Yan po, Sir Pio. Mga dagdagang informasyon hali sa Comelec Bicol with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCG Bino. Salamat, Angel, sa istorya hali dyan sa Comelec. Angel Mustafa on the spot report. Salamat Bigong Kingman sa mga impormasyones listening from Bunker Hill, LA. Yan, Bigong King. God will protect Israel. Remember the 1967 war, Egypt and Israel versus Egypt and others, and it rained fire and brimstone sa kalaban kan Israel. May apod kita, madali muna. Hello, good morning, Tabe. Good morning, sir. Apot lang po ako kung kailan din nyo ka registration. Apod po sa mga sa mga Comelec offices po. Opo. Okay. Thank you. Sa mga Comelec offices lang po, Tabi. Pasiring ka mo duman. And one more text digdi sa tuya naman na text. Good AM Papa Ping. Ang Iran is a beautiful country pero na take over by terrorist armies named Houthi. Like Palestinians run by terrorist Hamas. Israel is Christian. Di sige, mabarita muna kitang alas 10. Pagkatapos may mga istorya pa kita, buda diretso ang programa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras alas 10:04. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na kayo kung alas 10 na bareta, ipinalawas na kan Civil Service Commission o CSC ang listahan ka mga nangenot sa natatapos pa sa ng Career Service Examination, Pen and Paper Test o CSE PPT na ginibukan Marso 2, 2025. Nangenot sa exam si Charina May Tigbayan gikan sa National Capital Region o NCR na nakakuha 97.91 sa professional level. Siring man ang hali sa Bicol Region na si Carlo Fornoles kan Region 5 na nakakuha 96.92. Para sa sub-professional level, nangenot si Gerald Son B. Borilla III hali sa NCR na may 97.19. Mantang haliman sa Bicol Region si Leonard F. Maramba na nakakuha ni 95.72. Yan ang alas 10 na bareta from Newsbase. Ina po si Mardila. Ilike sa mayang DCGB News online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets.
runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Sige, tabi dire-diretso kita kan istorya. Sinong standby tabi? Chief Tech Ramir, and yung tropa. Signal na lang po tabi diyan sa palibot. Good morning tabi. Sir Popo diyan sa JRB Calibration and Battery Shop yan, mga goma, baterya, fluids, siniba pa, may wheel alignment man sin tabi Good morning. Thanks for listening. Sir Popoy Balmes diyan sa Lapu-Lapu Street. Istorya kita sa luwas, nasa linya si Joshua Bino para sa dagdag na informasyon. Joshua Bino, on the spot report. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Tabi Serpio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, dakol na mga taga Daraga Albay ang nagtutubod, Serpio, na posibleng magkaigwamanin na maray na relasyon sa paggugobyerno at ilihidong alkalde as in vice alkalde kan Daraga Albay. Narireparo tabi Serpio na igwamanin na kumbaga maray na koneksyon sa tahaw ni Mayor-elect Victor Terete at in Vice Mayor-elect Love Ruiz, Serpio sa Daraga Albay. Na reparokan na iba dahilan ta kanakaaging simana Serpio, partikular na Webes na banggi. Roger. Nagkaigwan ni Victory Party si Vice Mayor-elect Love Ruiz. Imbitado man as in personal mismong nag-abot si Mayor-elect Vic Terete. Iyo. Naghampang sa mga bisita, nagsakat sa stage at nagpaabot man kan sa iyang mensahe. Kung kaya sa paagi kay ni nakakapagsabi na iba, lalo naman ang mga barangay officials di sa Daraga Albay, na posible maging marayman ang koneksyon kan duwang halangtaw na opisyal di gobyerno Iyo. digdi sa
kunyan sa Daraga Albay. Ang apod kang professional working political relationships. Tama ka dyan, sabi, Sir Pio, sa mensahe man nga ni Mayor Elect Victor Perete, sinasalamatan man kay ni si Vice Mayor Lab Ruiz, asin ang sabi man kan parehas na opisyal, ilihidong opisyal, Iyo. magtatabangan para sa progreso kan Daraga Albay. Takon matandaan bagay tabi, Sir Pio, kan panahon, although lampas naman, pero kan panahon in kampanya, si Vlog min direksyon man ining duwang opisyal. Alagad poon ka na mailihir bilang mga opisyales kan Daraga Albay, nahihilingon yan na medyo marayman na pag-iba-ibahan, mari ang relasyon sa lado din sa gobyerno na nahihilinganin magayon na sinyal para maging smooth ang dalagan ka na lokal na gobyerno sa termino kan duwang nasabing opisyal. Ang komposisyon tabi Sir Pio kan sangguniang bayan kung medyo marayman ang koneksyon kan alkalde at vice alkalde, ang mga membros man tabi Sir Pio kan sangguniang bayan, although kan nagkaaging eleksyon bako magkakapartido, pero halos kadaklan kan mga konsehal, mga dating pag-iriribo man tabi Sir Pio kan nailihir na alkalde. Yan ang sinasabi natin. Grupo man sa nabagang kaito nara dating vice alkalde and kaito nag-aktibar man as full-fledged nga ning mayor man kaito si Mayor Vic. Now ngunya na re-elect man giraray. Dati man sila nag-iriba-iba dyan bako si ining sara Attorney Joey bako kairiba niya yan. Attorney Joey, Attorney Carlos Bailon, Attorney Bailon, yan. Attorney Pilo Dilumen. Si Attorney Pilo, yan. Si Consial Jonoñez, si Jun. Julius Duran. Oho. Ang bago lang tabi Sir Pio, si Kapitan Warren Sorsogon. Si Kapitan Warren na nakasabay sa kalinyada man talaga bako. Sa Baldoside. Sa Baldoside si Warren, I should say. Baldoside, solo si Warren. Ngunyan, si Saipa. Ang nasa Baldoside man, si duwang ex-officio tabi Sir Pio, si SK Federation President Sofia Lane Baldo, and si ABC President King Diasis. Si Ching, King Diasis. And pero ang sabi man yan siyempre pag-abot sa pagserbisyo, sararok man siya na ang kamabutan, iyon magserbisyo sa Daraga Albay, and nahiling man na magayon na sinyales na at least sa maabot na termino kan mga ilihidong opisyal, magayon man na tigapahiling na kumbaga pag-iriba-ibahan asin koneksyon. By the way, si Bob na Bagalona, yes, David Sir Pio, si Consial Bob Magalona, ang top catcher, eleksyon ngunyan Mayo, nasa Baldo ini David Sir Pio, pero kung matatandaan kan mga nakaagi pa, sa rong grupo man sana. Yung and taking in consideration ang political landscape ngunyan dyan sa Daraga, siyempre ining mga dating grupo ni Mayor Owen sa Baldoside, mahanap naman ning father political figure. They have no other choice but siyempre kung si ang nasa administrasyon ngunyan bako, and it's Mayor-elect Vic Perete. Yan ang kongkan, and it's a good thing na igwanin maray na political working relationships na hihiling budaso panibaguhan newbie sa politika si Love Ruiz bilang Vice Mayor elect. Kaya ining grupo na Konsehal Attorney Marceliana, Konsehal Attorney Pilo, si Saipa ito, Konsehal Carlito Bailon, siyempre they will look for someone else na maging political figure nila dyan sa Daraga, and it's Mayor Vic Perete tayong nasa administrasyon ngunyan. Yung sabi ni alihidong alkalde, kanibang nagkaulay tang konsehal, sarok man sa nang kamautan, magserbisyo para sa mga taga-Daraga. Niyo, taramon mga ni Mayor Vic, day man kaya kung ikakabig dyan, day man itutulak, para reho sa rabay nga kita, perming mabuot baga. Correct. Ang mensahe nga, actually sa mensahe niya Sir Pio, sa duman sa Victory Party,
kumbaga sarabay na sa pag-progreso, Mhm. wala nang koroloran politika, wala hawa na kan politika, kumbaga mapoon naman sa paggobyerno and sarbayan data Sergio sa progreso kan daraga. Iyo. By the way, no rin supagkuan man, gari sabi ko sa imo masumpa man sa si Mayor-elect Vic sa 28 ba yon? Dahil ko pa masyado concerned pero yung man ang dangog ko sa mga ka-irri ba niya, mga kalyado, sa 28 pero dahil ko pa confirm sa oras. Data lang aram kung buda kung si Sayso ma-administer man kang off, ano? Correct. Kan office ni Mayor Vic. Okay. Direct-direct pa kaya tabi Sergio minsan naglilibot sa mga barabarangay and siyempre koordinasyon naman sa iba pang mga makakatabang sa lokal na gobyerno. Roger Copia. Tabi Sergio, ang dagdag niya itong istorya digdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, BCGD. Salamat Joshua sa istorya halik dyan sa Daraga. Yan, expect na pinagkasabi baga ni Mayor-elect Vic Perete ang gobyernong nagmamakulog bakong nang kukulog. Nagmamakulog. Busog sabihon, kung anoan dapat na itaong serbisyo, day dapat makompromitir ang intereses kan daragenyo. Pag makulugan ang mga daragenyo, pangaipo, serbisyos itao sa daragenyo tabi. Joshua Bino on the spot report. Sabi ni Chalete and Louis Vibar dyan sa Sagpon, Barangay 4, nagdadangog sinda. Good morning and dapat magkasararo na sana para sa banwang daraga. Gilid na muna ang politika. Tama katabi dyan. Yung man ang saro sa mantra, kumbaga filosofiya ni Mayor-elect Vic Perete. Saro pang report, o si Compalan, si Attorney Ayan na makasinag. Nalingawan ta Joshua. Salamat Sir Rondon Ricafort ang PYDO kan Albay. Yan, newly created department as per mandated for by law. Kay puhanan niya na i-create talaga and mag-funcionar. Si Attorney Ayan, nalingawan ta si Attorney Ayan na makasinag sa tuya man na amigo. Good morning tabi Papa Rondon Ricafort. Joe Marguerite on the spot report. Si Pading Jomar, anong nangyari tabi Pading Jomar, First District? Good morning man. Salamat Paring Pio. Good morning sa mga paraantabay. Emosyonal ang naging mga pahayag ni Mayor Crisel Lagman kasubago pagkatapos ng flag raising ceremony. May koneksyon sa magiging sitwasyon kan sa iyang mga empleyado. Pagkabot kan July, mahali na siya sa tabako. Sa sakupo niya na subilog na First District. Iman ang ganda sa sakupo niya na subilog na Premier Distrito pero babayaan niya so tabako. Roger, kaya lalo patan masalida sa iya bako man sukalyado. Kasubago, bilang mga encouragement na pahayag, sinabi ni Mayor na change is constant, but growth is optional. Sigun sa iyang pahayag duman sa mga empleyado, nasa sa Indon, nasa nangaya, kung gigibuhon nindo na para sa karahayan, ang pagbabago. May connection sa piglalauman ng mga pagbabago kan sitwasyon ninda. Natural. Pagkatapos kan bulan na Hunyo, pwedeng may mawarang kitrabaho, pwedeng permanente makabalyo ki ibang pwesto. Dahil ang taday ninda kapot ang bula. Yan. Ang susog sa alkalde, sana ngaya isipon na sana nindo na ang kada pagbabago, oportunidad nindo ini para magtalubo. Yan, At kung komportable ka na sa nangaya pirme, kanaman matalubo. Kaya kay puwan talaga nin mga pagbabago man. As in, maski ano ngayang pagbabago, sabi ni Mayor,
igwa kang mamamating discomfort o pwedeng bako kang maging komportable sa pagbabagong yan. Which is the natural process. Roger, Oh. kundi gibuo na lang yan na challenge para mas mamakaray ang sitwasyon. Kasabay kayo ni pinasalamatan niya ang mga miyembro kan sangguniang panglungsod kan tabako sa halawig na panahon na pagiribahan hinda, kadaklan sa hinda, nakeriba na niya, maski kang inot niya pang mga term na alkalde. Mhm. Pati na, ang pinasalamatan niya pa ma'am, pati na itong sa ibang mga empleyado, lalo na sa mga job order na posibleng magkabararan man ang karing piyo. Itrabaho. Mhm. Okay, let's welcome all these changes. Because definitely this will bring more growth and development. Malay mo, ito ang kailangan natin talaga para mas pahalagahan ang meron tayo. Para mas magpasalamat sa mga na-experience natin. Para mas maging inspirado na maging mas maayos at mas magaling. Okay? So, always look at the positive side. Okay. So, thank you for the partnership, Renier and the Sanggunian. I am happy that most of you have been re-elected. So, mapadagos manggiraray dindo ang magayuntang Pinonan. And for the rest of us who will be changing careers or changing workplaces, don't fret. No? God has something in store for us. And that something will make us better. Si Mayor Crisel Agman, sa iyang... Si Alwina. Ano lamang ang kwan ni Alwina? Permanente ba ito? Ano problem ito? Gari may maliwanag na futuro sa distrito. Pero igwa, dito pa nako-confirm. Pero ano ini? May nagtatarget na kang posisyon. Ano ba kasyaw yan market administrator? Igwang saro na nagtabang-tabang manduman sa balyo. Dagit kay Alwina, yun ang kadbigo para target. Sako na ngayong pustungan. Permanente baga, gusto ko sabihin, ibarabad na sa kung sa ingo na. May naggo para target kang pwesto. Kundi abo banda ni Mayor Ari Bragais, ni incoming Mayor Ari Bragais. Sabi kan source ko, dahil ka pwede dyan, nakulon dyan na marulo, kumbaga, basta dahil ka nga ibagay dyan, maluwas o kabuuan mo dyan. Madadali kaya kita kan radyo pag ikanagtukaw dyan. Sira-tiraong kita. Reneject na tulos. Ano na? Reneject na tulos ni BM Ray Bragay. Pag ngayang kinag ko dyan, marurugado kita sa radyo. Puro ngayon, gibuon mo dyan. Ano pa? Kaya nga ni may nakaing-ing sa ko managad pa di from dyan sa tabako. Kumusta mo nga si Alwina? Garing nga may nagtuturo target. Ay, pagsusulot sa pwesto kaya lang ang nagsusulot yan sabi, garo nga maririwara ang market pag ininto minukaw dyan. So, pinakalpagala ni Alwin, marurunot. Mawawagas. Kaya dahil sa mahanda kang bagong administrasyon. Sige dyan. Sige pwede. Masusubkan kita dyan. Sige. Iyan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat pa din, Jomar. Bebeltadahan tayo ng day sa programang Tingog Kan Banwaan. Masunod tulos News Direct Mar. Ako po si Pio Fernandez.